Miren, ya está la ruleta. ¿Qué haces? Valentino, cabeza de cacan, o mis Puki grande. Ya verás, te robaré. Ya verás, jajajajajaja, mira. La tengo de nuevo. Y te robar algo más, jajajajajaja. Jaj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 a. X de tu serán. Emocional, mas não vou por conta sombra. Vou viver a minha vida da sua. E na fonte dos tu casa.